Mông anai, Jrai New Free bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing ah, kơ tơlơi mơ̆ng dah, hăng tơlơi ruă ruê. Hrơi anai lĕ kơmơi kiăng pơtă, yua dah, dua hrơi dơ̆ng abih laih, kơ blan 5, blan 7 anai, kơ čưm nơ̆k pơtŏ blan 8. Yua anŭn tui ta ƀuh ayŏng adơi ah, met wa kơ tơlơi mơi kơ tui duah sem lăng kơ tơlơi truh kơ blan 8 anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Mă mơ̆ng lơ 18 truh pơ lơ 2 blan 10. Mă mơ̆ng anŭn tui ñu ur, kơ tơlơi tui hăng ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai jar Dega ta lĕ dŏ anih čăt čao, nao tơlơi gum gôp pơdah kơ bruă. Hăng tơlơi kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta ră anai dŏ tơlơi kơnăp. Yua anŭn mơi ƀuh lu ta kơ tơlơi hmâo čang rơmang met wa ană tring ƀôn sang ah, kơ tơlơi anai sa tơlơi yôm abih bang kơ ta tui tơlơi kơnăp ta. Anŭn anai tơlơi anai lĕ yua hơget lĕ kơmơi mơthưr, yua hơget lĕ mơi mơtă kơ ană ƀôn sang met wa ană tring plơi pla ta. Kiăng brơi ta ih thâo gôp, brơi ta ih thâo mlir, brơi ta ih anăm uañ kơ huĭ kơ ƀla hăng tơlơi răm huĭ, laih tơlơi răm plư ta ih ôh. Laih dơ̆ng kơ abih bang bruă ih lŏn čar ƀu djơ̆ tui hăng ta pơhiăp ƀah anai ôh. Ñu khŏm gleh glan. Ƀlĕ hŏ hăng ta dưi hmâo. Đưm đă ră hlâo ta hmâo tơlơi rơngai laih yua hơget, yua dah abih bang bruă ta thâo djă kơjăp ôh. Yua anŭn met wa. Kơ anŭn tơlơi anai tŭm klŭng kơmơi kiăng yơt lĕ ruă ruê, blung hlâo mơi bơni kơ abih bang met wa. Ƀing ih hmâo tŭm lăng, ƀing ih hmâo kơsem, kơ kơmơi mơi pơhiăp kơđung. Hăng sui angin anai, hăng tơlơi mơi ƀô̆ lă kơmơi mơdah kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi anai hơdip ƀơi lŏn ala anai kơ ta kiăng. Hơdip lŏn ala anai lĕ ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Hơdip lŏn ala anai lĕ ta kiăng hmâo tơlơi mơak. Ƀu hmâo pô hlơi ôh met wa ah, ană tring plơi pla khăp ing. Ta hơdip ta kiăng tơlơi tơnap, ta hơdip ta kiăng tơlơi gleh mơ̆. Khă ƀing phung hơđeh biă mơ̆ng tian amĭ kiăng hmâo tơlơi mơak mơ̆. Kiăng hmâo tơlơi mơđao, kiăng hmâo tơlơi trơi, kiăng hmâo tơlơi mơak, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn yơh ta kiăng. Ta ƀu hmâo kiăng ôh hơdip ngă hlŭn ta kơđang. Samơ̆ ta thâo laih kơ ta ƀu kiăng ôh, hiư̆m pă ta ngă. Anŭn ta pơmĭn, hrơi tơm brơi blan tơm tih, ta bruă ta ka ƀu dưi ngă ôh. Bruă ka ƀu ta hmâo gum gôp ôh, bruă ka ta ƀu thâo djru ôh. Mông anai ta djru, mông anai ta gum gôp. Hrơi anai lĕ hrơi ră ta mă bruă. Hrơi anai lĕ ană ƀôn sang ta dŏ pơkơdơ̆ng. Hrơi anai ană ƀôn sang dŏ sơkư̆ laih. Hrơi anai lĕ ană ƀôn sang ta djai. Lu anih. Yua anŭn yơh, hrơi anai lĕ arăng pơkiă, pô tơpul phun bruă ƀuăn. Kơ rĭm čô tơpul mơnuih ƀing tơlơi kơnăp tap. Arăng tla, kra pơđi, ta hăng Yuan. Yua anŭn ta kra thâo laih, ta thâo laih, arăng kra kơđi ta hăng Yuan lĕ hiư̆m pă. Ta mŭt kơ Yuan mơ̆, anŭn brơi ta ih thâo răng. Ră anai Yuan ñu thâo, arăng ta ñu khŏm plư abih bang. Ană ƀôn sang mơ̆ ta ñu Dega ta. Yua anŭn mơi dŏ ƀơi anih, ƀơi anih čar arăng anai nŏ. Grăp rơmô tui kâo pô, mơnuih ayŏng adơi pơkŏn kâo ƀu khŏm lĕ ôh. Tui kâo pô anŭn kâo hmâo pơdơi đĭ, kâo tơlơi pơđĭ đĭ. Tơlơi asăp kâo kơsem lăng tŭm klŭm wơ̆t ƀing mơ̆ng anih ayŏng adơi. Ană mơ̆n plơi pla adih, anih lŏn čar tơpơngư. Hmâo mơit rai mơ̆, kâo tơlơi pơhing. Laih dơ̆ng met wa, ană tring ƀôn sang ta dŏ čar tơngao. Thậm chí wơ̆t Yuan. Tui duah tơña pơhiăp kâo tơlơi anai. Kiăng kâo pơhiăp brơi pơđung brơi tơ ñu, laih tơña hiư̆m pă bruă mơnuih Tây Nguyên bản địa. Hiư̆m pă arăng pia mơnuih dân tộc thiểu số. Ñu tơña. Ih ƀuh laih, tơdah ih lăng tơlơi video kâo mơi mơdah. Yua anŭn mơi kâo hmâo tơbiă đuaĭ ôh mơ̆ng rup màn hình anai lĕ, grăp hrơi mông kâo pơđung kâo kiăng ană ƀôn sang ta thâo. Yua rơnŭk anai lĕ rơnŭk ta ƀu djơ̆ ta djă phao kơtuang, ta anăm blah ôh. Ta dŏ pơ čar tih tŭ, dŏ čar tih tŭ, ta gum gôp tơlơi pơhiăp, ta tŭ ơ hrŏm pit, ta kah pha brơi, ayŏng adơi ta khăp. Tui kơ mơi pơdah rup anai lĕ, hlơi ka thâo ih kah pha brơi. Brơi tơ ñu ƀuh, ñu thâo krăn kơ lŏn ala ta pô. Laih dơ̆ng ñu ƀuh kơ lŏn čar ta yua hơget ră anai kơ tơlơi truh. Tơlơi rŭng, tơlơi djai mơnuih, tơlơi lŏn ala, tơlơi lŏn mă kơ. Yua anŭn brơi tơ ih kơsem lăng. Met wa. Brơi mơnuih thâo. Ƀing drŏng sah ñu pơyơr prăk mah, ƀing mơnuih ƀun ƀin ñu pơyơr drơi jăn pran jua kơ ñu pô. Ƀing sŏng, ƀing khĭn ñu pơyơr dah kơtăk kơ ñu kơ ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi yôm kơ ta, hăng tơlơi bruă ta ngă. Hơdip lŏn ala anai. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta đuaĭ đač tơdah ta ƀu nao. Ƀu hmâo pô hlơi ôh tơdah ta ƀu hiăp laih dơ̆ng arăng kiăng djru brơi. Ta hiăp ta nao. Anŭn kah arăng ƀuh ih sa čô mơnuih lŏn čar sĭt, mơnuih tơpơngư sĭt, ta thâo gum gôp sĭt, anŭn arăng či brơi kơ ta yơh. Anŭn lu hrơi tơm brơi blan tơm tih mơ̆ng anai tlôn dih ta ƀuh laih. Hiăp ƀu lĕ tah, lu pơmă yơh. Yuan mơsĕ mơ̆n, Jrai mơsĕ mơ̆n, abih bang kơnung djuai ană ƀôn sang. Tơlơi hiăp đu tha đu tih tơm yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, bưp tơlơi lông lăng. Ayŏng đuaĭ pơ ngŏ, adơi đuaĭ pơ yŭ. Lui ană tring, prai plei plai. Yua anŭn ơ ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai tlam anai kơmơi kiăng mơđung kơ ană ƀôn sang kơ brơi ih ƀuh klă. Hiư̆m pă arăng pia kơ tơlơi krŭ, hiư̆m ƀơi arăng ră ruai kơ tơlơi gum gôp, hiư̆m ƀơi arăng kiăng thâo krăn kơ lŏn čar ta kơ ta pô. Anŭn brơi ta kơsem abih bang truh hăng tơlơi hơdip ta ră anai. Ta hơdip yua kơ hlơi? Ta hơdip ta kiăng ngă hlŭn arăng mơ̆? Ƀôdah ta kiăng hơdip tơlơi tơnap mơ̆? Sĭt kâo mĭn lăng abih bang ta hơdip lŏn ta ƀu kiăng ôh ta tơnap. Ta kăn ư lĕ kơ ta rin, ta kăn ư lĕ kơ ta mơtô. Ta kiăng rơgơi, kiăng pơdrŏng, kiăng ăt, kiăng ăt ta kiăng. Kiăng hmâo sang anŏ ih ta kiăng. Samơ̆ hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh kơnơ̆ng thâo pơprai dăng kơ pô. Hlơi ngă anŭn, ƀing Yuan, kơnuk kơna khŏng rŏh. Čut dăng ta pô ayŏng. Anŭn hrơi anai ta ih ƀuh, ih thâo, khŏm răng. Lĕ khŏm weh đuaĭ, kơ bruă anŭn anăm mŭt tơpul hăng ñu ôh. Lĕ tơ ñu bruă Yuan, ñu bruă Yuan, ñu ta bruă ta đe đe ta. Ta anăm mŭt jing črê đe kơna ta lĕ, ta hmâo mŭt hơbĭt. Pơ ƀing Yuan, Yuan Bắc, Yuan Nam, bruă ñu kiăng mŭt, ta kiăng pơblah, kiăng tŭl ñu bruă ñu, ñu kiăng pơsua khua plih khua ñu pơrô đôč. Pơ ta, khua ta hmâo yơh, ta kơnơ̆ng hmâo lŏn đôč, ră anai khua pô kơdơ̆ng brơi ta ka ƀu ôh. Yua anŭn ră anai ană ƀôn sang čun sem ruah, tui duah tui dlăng ta kiăng ruah khua kơ ta pô ră anai. Ta ƀu djơ̆ rơnŭk cộng sản ôh, ta rơnŭk tư bản, ră anai rơnŭk hăng tơlơi luă gŭ, ta kơmpŭ kơ ta pô. Tơdah ih lŏ ƀuh kâo anai ƀu djơ̆ mơnuih cộng sản lĕ kâo lĕ. Samơ̆ ih lĕ ih djơ̆ mơnuih cộng sản yua hơget lĕ. Luč ană mă ama, luč ama mă ană lĕ. Anŭn jing arăng iâu lĕ jing ta độc quyền độc tài. Pô hlơi thâo, pô hlơi rơgơi, pô anŭn yơh. Ta ruah čun ruah kơ čang čê anai. Anăm ngă ôh cha truyền con nối tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng ta prŭng ta pô. Pô dih tŭ, pô dih tŭ. Samơ̆ hiư̆m pă brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi pơhiăp. Hiư̆m pă ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi mơak. Anŭn yơh ta kiăng. Laih dơ̆ng, tơlơi thâo, tơlơi luă gŭ, abih bang bruă ta lăng ƀơi kơ thâo ta kơmpŭ yơh. Ta brŭ đĭ kơ. Yua anŭn tơlơi yôm, kơ ta kiăng tơlơi mrô sa kơ mơ̆ng ta. Anai lĕ kơnơ̆ng ta ƀuh, kơnơ̆ng ta pơhil, kơnơ̆ng ta pơđĭ, kơnơ̆ng ta pô, pơbrŭ, kơnơ̆ng ta pô đôč, ta ƀu ngă ôh. Yua anŭn ta. Yua anŭn Jrai News Free anai lĕ. Hăng hrơi mông Dega News kơ mơdah mơ̆. Brơi ih ƀuh kơsem klă, ƀuh lăng pơñen, kơ tơlơi hơdip abih bang. Ngă lĕ nao, dah lĕ thưr. Yua hơnai Yuan ñu ƀu huĭ ôh kơ ta mơnuih lu. Ñu kăn huĭ lĕ ih lĕ ih hmâo tơlơi dưi. Ñu kăn huĭ lĕ ih hmâo tơlơi kơtang. Hơget ñu huĭ, ñu huĭ ta đơ sĕt đôč ñu huĭ ta mơ̆ wa. Ñu huĭ ta mrô sa tơlơi gum gôp. Gum gôp mă abih bang đoàn kết đơi ñu huĭ. Yuan ñu lĕ mơ̆ ƀu mơ̆. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ ñu pă chia rẽ thì chết, đoàn kết thì sống. Yuan tơ anŭn ñu huĭ. Ñu ƀu djơ̆ ñu lĕ đông người thì sống mơ̆ ôh. Càng đông người ta càng chết. Yua anŭn ñu ta hăng ñu, ñu ƀuh kơ bruă ta, ta thâo mơ̆ kơ bruă ñu. Ta thâo bruă ñu kơ ta thâo yơh đơi. Ta ih kơsem lăng. Ta thâo bruă kơ ñu yơh pơplư. Kiăng mŭt tơpul ñu. Kiăng hơčih anăn ñu dơ̆ng. Ăp ñu yơh rŏ. Tơ anŭn. Pơ tơlơi mơneč ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, tơlơi mơneč ană ƀôn sang ta yua kơ tơlơi bruă đing. Bruă lŏn čar Dega ƀu hmâo sui thun laih, mă thun jŭm ñu pin ta tơjing nao nao kơ arăng. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Lŏn ala, ƀôdah Yuan pơhiăp Yuan không phải một sớm một chiều. Anŭn tơlơi lŏn ala anai ih khŏm ngă, mơguah ih ngă tlam, ngă tlam, tơ kiăng bruă anŭn kiăng ih. Anăm hmư̆ ôh ayŏng adơi mĕt wa khŏm trun ta đưm đă hlâo dih pơplư. Ñu mŭt gah cộng sản ñu pơplư kơ ta pô, ñu lĕ lui wĕ bruă, anăm pơdah ôh. Rơngiă ta pơdah mă. Laih dơ̆ng ih thâo mơ̆, ñu lĕ anăm ngă ôh, ñu huĭ djai. Lui wĕ bruă arăng ai arăng. Tơlơi anŭn ră cộng sản áp đặt ih, mŭt ƀăn tring. Nao yơh, mơdah yơh, mơthưr yơh. Anŭn lu ayŏng adơi kâo ƀuh ta dŏ kiăng pơdah ôh anai. Ta ngă wơ̆t anai tơlơi rơngiă kăt, kơn rơngiă kăt ta pơdah. Anŭn ñu kâo đăp kâo huĭ tơ ñu sa pô đôč. Mơ̆ tơ ñu sang ih hmâo laih, ih dŏng sang lŏn ih đưm anai sang ih. Ih ngă kiăng laih. Ƀu hmâo ih dŏng lĕ ih kiăng ngă sang tơ mơ̆ hiư̆m pă sang tơ ih ruh ih đĕ. Sang ih ngă mơ̆ng blung đôč đač. Bruă anŭn kar kaĭ mơ̆ng blung ih ka arăng pơsur arăng tơ mă lŏn ala arăng pơdjai ană ƀôn sang mơ̆ng anai arăng kiăng ih pơdah. Ta rơbat lŏn ala anŭn ƀuh lĕ dŏng ih djru phat kơđi ƀơi kơ ta. Ƀu ih lĕ tơ rơngai, lŏn ta rơngai, tơlơi ta mă, ih pơdah tơlơi glĕ anai, tơlơi anai, Yuan iâu phim tài liệu, kơ tŭ yua. Ƀu hmâo tŭ yua tah. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng hrăm ôh. Yua anŭn yơh tĕ. Anŭn mông anai Jrai New Free, rơkâo khăp pap, abih bang met wa, ană tring, ƀôn sang. Ih krăp lăng tơlơi video kơ mơi ruă wê. Hmâo mơnit mông mơi mơđung hloh hloh dơ̆ng hăng tơlơi anai lĕ kiăng mơthưr kơ ană ƀôn sang mrô sa thâo krăn. Mrô dua thâo hmâo lŏ gŭ, mrô klâo thâo khŏm pŭ ayŏng adơi. Mrô pă thâo pơtlaih kơ ană ƀôn sang hmang, djru kơ ană ƀôn sang ta. Anai yơh tĕ. Bơni, abih bang ƀôn sang khăp ih.